angen gwaith ar neuadd y gweithwyr. Mae chwyn yn tyfu yng ngraciau chrandrwy. A llechu'r to wedi dwyn. Llechi adeiladau gwag yw un o adnoddau naturiol ola'r cwm. Neuadd, capel, clwb, hanfodion cymdeithas unwaith yn gregin. Yn amgueddfeydd heb ymwelwyr. Fel hen bobl a'i plant wedi gadael. Nid oes gan y gymuned bellach ddigon o'i hangen i'w cynnal a'i cadw. Bod digon o gynnal a chadw'n digwydd yn y cwm. Mae cannoedd wrthi am morthwyl a llif bob dydd. Ond pawb dros o'i hun yw hi bellach. Nid cyd y hei sy'n codi estyniad. Newid cegin. Codi shed. Y siopau DIY yw canolfannau newydd yn hunigoliaeth. Treuliwn oriau o'n hamdden yn y neuaddau gyrion tre. Yn Prwla, fesul 1, fesul 2, hyd yr ysfa o ddewisiadau. Yn byd ar chwal yn fil o ddarnau bychau mewn glychau o'n cwmpas. Fel cyrbibion gwareiddiad. Dygwn y darnau adref i breifatrwydd unig yn tai. Ac ahoelion a glif fe geisiwn eu cyfannu. A'r gwe cyd fyw yn gwanhau. Mae pob dim yn DIY.